Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala tanzimu Ibnu Jarir li awqatihi wa a'malihi. Jadi berikut adalah bagaimana Ibnu Jarir mengatur waktu dan pekerjaan setiap hari, sehingga beliau itu sangat alim dan semacamnya. Bagaimana proses beliau bisa jadi orang alim, bagaimana mengatur waktunya dan semacamnya. Qala al-Qadi Abu Bakar ibn Kamil, Abu Bakar ibn Kamil berkata, Ahmad ibn Kamil Asy-Syajari, Abu Bakar ibn Kamil beliau adalah Ahmad ibn Kamil Asy-Syajari, tilmizu Ibni Jaririn wa sahibuhu, dan beliau adalah murid dari Ibnu Jarir sendiri dan juga sahabat Ibnu Jarir. Yasifu intizama awqat Ibni Jaririn wa a'malihi rahimahullahu ta'ala, di mana beliau Ahmad ibn Kamil Asy-Syajari menceritakan bagaimana Ibnu Jarir mengatur waktu dan pekerjaannya setiap hari rahimahullahu ta'ala. Semoga beliau dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Apa kata beliau? Kata Ahmad ibn Kamil Asy-Syajari, kana iza akala, beliau ketika makan, setelah makan, nama fil khayshih, beliau itu tidur di atas kain. Arti dari khaysh adalah thiyabun fi nasjiha riqqah, adalah semacam pakaian tapi tenunannya itu tipis. Wa khuyutuha ghilaz, tapi jahitannya itu tebal. Tuttakhadhu min musyaqatil kattan, di mana pakaian tersebut itu dibuat dari semacam rami. Tulbasu fil harri 'inda naum, biasanya itu dipakai fil har, di waktu panas, 'inda naumi, ketika ingin tidur. Jadi anggaplah pakaian tidur. Kitab Qimatuz Zaman indal ulama liburudatiha. Kenapa? Karena pakaian tersebut itu dirasakan enak dan dingin, maka sangat cocok ketika dipakai di waktu panas. Karena liburu datiha, pakaian tersebut itu terasa dingin ketika dipakai. Alal jismi, untuk badan itu enak. Jadi beliau tidur fi qamisin qasiril akmam. Jadi beliau memakai baju yang lengan bajunya tersebut itu pendek, ya, tidak panjang. Anggaplah baju untuk tidur. Masbuhin bisandal wa ma'il ward, ya, dicelup dengan semacam tumbuhan sondal atau cendana, ya, wa ma'il wardi, dan juga dicelup dengan air mawar. Al-muhim di sini intinya beliau sangat memperhatikan akan hal ini. Thumma yaqumu fayusalli dhuhra fi baitihi. Syukran ya Audi. Thumma yaqumu fayusalli dhuhra fi baitihi. Kemudian beliau itu setelah bangun tidur langsung sholat zuhur fi baitihi, di rumahnya. Wa yaktubu, setelah beliau melaksanakan sholat zuhur, apa yang dilakukan beliau? Wa yaktubu fi tasnifihi ilal asri, kemudian beliau itu langsung mengarang kitab sampai menjelang waktu sholat asar. Jadi setelah beliau melaksanakan sholat zuhur, itu mengarang kitab sampai waktu asar tiba. Ini Ibnu Jarir, pengarang tafsir atau ahli tafsir. Thumma yakhruju fayusallil asrah, kemudian setelah tiba waktu sholat asar, fayusallil asrah, kemudian beliau itu keluar rumah, pergi ke masjid, lalu
sholat asar. Wa yajlisu linnasi. Kemudian setelah sholat asar, apakah beliau itu pergi nyantai? Tidak. Yajlisu linnas. Beliau itu duduk bersama kaum. Apa yang dilakukan beliau? Yukri. Beliau itu membacakan, entah itu membacakan ilmu, membacakan hadis, membacakan Quran. Wa yuqra alaihi ilal maghrib. Wa yuqra'u alaihi ilal maghrib. Dan orang-orang membaca kitab pada beliau sampai waktu sholat maghrib tiba. Kemudian setelah selesai sholat maghrib, apa yang dilakukan beliau? Thumma yajlisu lil fiqhi. Kemudian beliau itu mengajar fikih atau belajar fikih, beristifadah dan berifadah pada orang lain. Wad-darsi baina yadayhi ilal isya'il akhirah. Kemudian setelah beliau itu mengajar ilmu fikih, setelah selesai sholat maghrib, beliau itu belajar sampai isya akhir, ya, sampai isya akhir. Bukan isya di awal waktu, tapi isya akhir. Jadi belajarnya itu panjang. Thumma yadkhulu manzilahu. Setelah beliau itu selesai sholat isya, beliau itu masuk rumah. Dan ketika beliau masuk rumah, waqad qasama lailahu wa naharahu fi maslahati nafsihi wa dinihi wa khalqihi wal khalqi kama waffaqahu Allahu azza wa jalla, intaha. Kemudian dia melakukan taksim lail, jadi malamnya itu dibagi, ada yang untuk belajar, ada yang untuk beribadah, ada yang untuk istirahat, ya, seperti yang dilakukan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu wa ardhah, di mana beliau itu membagi malamnya dibagi 3. Bagian pertama untuk ibadah, bagian yang kedua untuk belajar, bagian yang 3 untuk istirahat. Kitab Qimatuz Zaman Indal Ulama ini adalah kitab yang membahas tentang bagaimana para ulama memanfaatkan waktu mereka sehingga mereka jadi ulama. Jadi proses orang alim itu seperti apa. Jadi kitab ini sangat cocok untuk kita jadikan cermin. Kita jadikan cermin agar kita bisa bisa bertindak seperti apa yang dilakukan mereka, seperti apa proses belajarnya mereka sehingga mereka jadi ulama. Kitab ini dikarang oleh Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, termasuk kitab kontemporer ini, tapi beliau sudah wafat, ya.